Assalamualaikum guys. Hari ini saya lagi di pesawahan selatan, yaitu letaknya di perbatasan Kampung Sukajaya dan Cibenda guys. Ini saya kesini pagi-pagi guys, sejuk banget guys. Masih ada embun-embunnya gitu guys. Pemandangannya indah guys. Ayo guys, kita jalan-jalan di pesawahan guys. Oke guys, itu Gunung Kapur ya, namanya Gunung Calenang guys. Gede banget guys. Jadi kalau mau ngambil kapur suka ke gunung ini guys. Sejuk banget guys. Ini adalah jalan mobil untuk mengambil kapur sampai ke atas gunungnya guys. Saya nggak sendiri guys. Di sini ditemani sama bocil guys. Tuh guys. Nah, namanya Adi guys. Adi, gimana kabarnya Adi? Sehat? Sehat. Ya, alhamdulillah ya. Nggak capek? Ya. Oke guys. Sejuk banget guys. Pagi-pagi ke sini hirup udara segar guys. Lihat yang hijau-hijau guys, biar mata sehat guys. Oke. Subhanallah, sekarang mataharinya udah muncul guys. Jangan lupa berjemur guys. Berjemur yang lebih baik dari jam 8 sampai jam 10 biar mendapatkan vitamin D guys. Oke guys, itu ada Bang Ipul lagi sepeda pagi guys. Ayo jalan depan. Subhanallah guys, pemandangannya. Ini namanya Cibuyut guys. Pesawahan Cibuyut guys. Daerah selatan. Saya mau coba terus ngikuti jalan ini guys. Tapi capek guys. Jauh soalnya. Aduh. Udah balik lagi tuh Bang Ipul. Tos uih deui atuh. Oh. Ayo lari terus. Ini ada pabrik apa ya? Kurang tahu saya. Udah lama nggak ke sini, guys. Ini ada pertanian, guys. Masih benih kayaknya tuh. Subhanallah, guys. Udah deket Gunung Kapur Calenang, guys. Gede banget guys. Indah banget guys.
Suara apa itu, Di? Itu tuh. Di, Hah? suara apa ya? Iya. Yang kuk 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 kuk. Ayam. Itu apa? Ini Abang Ipul nih, rajin banget pagi-pagi udah bersepeda, guys. Ini guys, pertanian guys. Tadinya pesawahan, ini kayaknya ditanam apa ya, nggak tahu ya. Ini nih guys. Banyak cewek-cewek lagi nongeng. Guys, saya sebenarnya pingin ke atas guys, tapi nggak mungkin bawa bocil guys. Nanti kapan-kapan insya Allah guys ke atas Gunung Kapur, tapi mengikuti jalan mobil aja guys, jalan mobil pengangkut kapur. Oke guys, udah dulu ya guys, nanti disambung lagi guys kalau ada waktu insya Allah guys. Oke guys, jangan lupa like, subscribe, and share guys. Assalamualaikum guys.